Tugadh blaiseadh de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain inar tú Simon Harris ina Taoiseach, an Taoiseach is óige a stair an stáit. Agus é a héil sa dáil, Chaill Harris go mbeadh sé ina Taoiseach de chách, agus go n-oibreoidh sé gach leath ar san lasa agus mianta winter na hÉireann. Maidir leis na cur thuige bheits ag an Taoiseach nua i leith na Gaeilge. Ní haon ábhail ará nach bhfuilíonn duine ag súil le maireann ó Simon Harris a deir seantaigh ó garbhaí ina fhíse Annalise. Tá airistáis na gaolta den nua againn, mar chuid den athruta tagcha ar an rialtas, tá cuairimí na gaoltaide agus na Gaeilge bronnta ar air na mí, Thomas Byrne. Is caintear Gaeilge, agus tháinig ainneoineach an Byrne in iar dua ar dhaoine mar gheal gur teachta dála de chuid ina fáil atá an. An teachta dála de chuid ina gheal, Patrick O'Donovan, a bhí sa ról sin roimhe. Agus tá ardú ciam a faite ag O'Donovan, agus é ina aire ard idhis anois. Teag chip ar an chóirle muinseireachta seirbhís i ngéalaigh a chur fáil do muinseirí ar mian le cláirú le gola gobar i scoileanna an stáit, agus níolaíonn neart acu ar an aghaidh a deir siad. Deir an tathar bríon ó Pharraí sagart paraisteach i dóir, agus muinseoir atá mon feachtais ó fiche chéan i gcéalú seirbhís cláiruthan ar líne i ngéalaigh, gofuil géalaigh a chéas leis agus fágtha ar an trá alú maidir le cearta teangada. Tá litir scríofa ag a thuigann aire idirthis nóir mo fólaí i géirí orthaí an scéala isru. Bhí deas scéala ó thuaidh an teachtain seo, tá scoil na seáilte an chéad ghéalscoil an uair bheal fáiste atá le freastal ar foistí protestúnacha i gcarcú muinseoir agus cúntair le gola gobar sa scoil nua nuair bhíste gascailt i mí Bhananóir. Dúirt caithir le chaiste scoil na seáilte, Éadan Mac Sheffrey linn gofuil áit aonta sábhailte acu don scoil nua i gceantar na Craigí. Minlach bug díalseirí a bhí againe bhainú níos scoil na seáilte in fiche bhí haon a dúirt sé, agus tá caiste tuismitheoirí na scála aonta seasta go mbeidh scoil nua i gcascailt. Tá málú mór tugtha do chruasach filíochta nua ráise i bhfuil idir an dá arsaid. Deir an file líiseach ní chaisteile ina léirmheas gur chruasach bra ar aithin slí atá sa leor, ceanda na leorthaí aile atá curtha maith ag an teá foisteireachta éabhlóid le déanaí. Agus tá chéiliú ar Tuairisc.